sore guys. Kali ini kita akan ke bendungan Kali Tulis Banjarnegara. Dulu digoyang koplut ya. Ayam. Sama nih, wis tekep wis. Wah, ini kelasnya kue lah, kelas rayu lah. Bukit apa guys sih? Parambaran. Bukit apa? Parambaran. Marang. Bukan sih. Mantap guys. Bendungan Kali Tulis. Ini dia 3 pembalap. Mending sangat guys. Ayo ciblon. Kanan dulu. Masih lanjut lagi ternyata. Wah. Mantap guys. Tekan. Tekan. Oh, mau dibunuh disit. Cantik.
Bendungan Plipiran apa kae ndi? Plipiran. Mantap, guys. Selfie dulu. Selfie. Ya. Lanjut jalan kaki lagi. Beli kue lah. Yakin. Pakai lagi nggak pakai? Lu juga orang. Orang gila. Kita jangan berenang isor kak. Lupa jalan. Di tahun ini nyong.
Dapat permen. I hurt you.